Hello. Tuni-in ah i Kawlgam thupiang le buaina tuamtuamte themkhat kikum dih ni guai. Galkapte i aana teng vai ahi zong, tu laitak sandahpiahna ahi zongin ah, bek tham lo-in ah CDM a kipiakhia i mipi i sapihte zong zahtakna pia hang, bek tham lo-in ah hih galkapte i aana neihna langpanna hangin ah a nuntakna a piakhiate hi ta leh a kuamah peuh zahtakna pia masa hang ei. In ah tuni pen gen ding bel tampi tak gen ni ci leng zong bel om in cin ahi hang, a tomno kekkek in ah themcilik khat gen nuam hang maw. In ah i Kawlgam thupiang pen galkapte in ah aana teng vai pen a kuamah tekin i theihsa mate. In ah aana teng ni bang pen mi tampi tak ci kei ni, kei bang i ankam bang koi dan hiam aw khat i om i ci bang na zo dektak liang maw. In ah i zak ni bang pen nop lolo ci ni. In ah hih galkapte i aana, galkapte i hoih lohna pen siang soi mahmah leng bel a deih bel hih crony galkapte tawh nasem, sipuai semkhawmte cih loh buangin bel kuaman galkapte deih buangin bel um khang mate. In ah galkapte hoih lohna pen i theihsa, tun hoih lo tektek, zan kima kuamah ihmu lo, zan sung na lenga migilote khah in ah mipi khempeuh buaisak cih a kipan. Tua ciangin ah thau tawh a kapna cihna lenga kipan i muhsa tampi tak mate social media. Bek tham lo-in ah Tedim khawng panin ah a makai zaw deuh teng zong galkapten sam cih khawng, tua khawng om in ah lungnuam kei in ah, ahi zongin ah mipi bup in ah i sepsak theih pen, i vekpi in i sep theih pen thungetna hi mate. In ah galkapte hoih lohna gen ni ci leng tampi tak om in ah, a beisa 2008, 2009 khawng bangin zong i Kawlgam ah pen U Mobile, sorry, i bang ai ta, Mobile te mate, tua bang, tua bang a le phone, Nokia te hi, U Mobile bang ci kha hi ne. Nokia te bang pen mihaute bekin zang zo ahi ve i Kawlgam ah maw. In ah ahi hanga tua hun laitaka India khawng, i Malaysia, Thai cih khawng a kipan i gamdang hi Sen ahi zong ASEAN gam khempeuh in ah phone hoih taka zang khin maw. Mi kim in zang khin ci ni. In ah ei kianga mihau mahmah i a Wenji a Sen, takeh tathi a Sen cih loh buangin ah phone tua hun lai-in zang kha lo. Hihte bang hang hiam cih leh galkapte i hoih lohna hanga mate. In ah i gam khangto lo ahih tak cianga kizang zo lo. Bek tham lo a khatvei bang hih Kawl panin ah Tedim ciahto Kawlei kah lai hi in ah, tua pen mawtaw hawl pan mawtaw hawl a nungah Kawlte a bangza nei hiam zong thei keng in ah, galkap dan pian lulu khat hi in ah, tuate cycle tawh hong kiten mi nih, a nungah mawtaw, ulian mawtaw khat pai, hawn tum. Tua cianga a ot nading om lo. Ai cia mawtaw hawl pan zong hawl photphot ci ni. Hawl pheiphei in ah sau pianta a hawl khit cianga nausong ot nading lah om pak lo ahih tak cianga aman a mawtaw hawl pen khawl a huaten la hawn limtun awng kei ta. Tua cianga mawtaw hawlpa a cycle tawh, mawtaw khawlsak in ah, tua khit ciangin a nunga cycle tawh Kawl uliante ci ziau ni. In ah tua tuak, mawtaw hawlpa tuaksak. Tua ciangin a pang deihtak nih vei thum vei khawng beng ek ai ve. In ah heuhuai mahmah ci ni. Tua ka ngaihsut ciang bang a sapan ken bangah tua cycle nei Kawlpa, Kawl ulianpa ci ziau ni. Tua pa bang tu bangin ka ngaihsut ciang lotkhiat huai mahmah sa kai ve. Ka cinopna hi, galkapte hoih lohna hi in ah, tua khit ciang lam khat pan leuleu a galkapte nidang bangzah kum mah hi diam thei keng in ah, 96 kum kim ahi diam, telcian keng in ah, i Tedim khawngah galkap len ong bawl uh cianga bangci hiam cih leh, khaini bung khat tawh Chinte a su kilu thei, kingah thei cih khawng kigen in ah, zong lah, ei mite zong lah kizawng, bangmah kinei lo. In ah khaini a duh vauvaute a dinga lah senpi hi kawikawi in ah kimawhsak theih lah om lo sam mate. In ah cih hi in ah, in ah tuni in ah thu tampi tak om ta leh, i Kawlgam buaina pen galkapte i ngawhna pen me kiguk vai, tua hi phot in ah, ahi zongin ah hih me kiguk vai bel ong genkhia, a taktak a ong genkhia masa pen Dr. Tetet Khai hi in ah, tu in ah galkap kumpi in ah bang a le, Wenji mun khat pia i ven maw? Tua Pu Pau Lun i nasep tenam pian, Pi Thawng Zu bang ai ta, lu nge pian, lu kese i Wenji ci dan khat ai a. Tua dan khat hi in ah, tua a san bang pen mipi in ko ziahziah maw? In ah ahi zong aman a tunga amah tawh, tua khit ciangin ah Daw Thuh Mi a cih Yakhai minam, Zangkung pana mekuang a lui khat in ah me pen, tua nu in ah bang ci hiam cih leh me pen kei ong me ong pia dingte i, a me laidal tungah kei i demna na koihsak lo uh cih khawng maw, tampi tak tua pen complain aman amau gen masak hi in ah. Tua lo hi, USDP ve ngen, ahi zong tua lo, Tainta party lakah a gen neknek om ci ni. In ah cinopna hi UEC in ah a nasep pen zo lo hi cih theih zong hi. Tua khit ciangin ah UEC pen NLD le Daw Aung San Suu Kyi tungah pen nakpi taka kinak, Daw Aung San Suu Kyi tungah nakpi taka kinga lol liang mate. Tua hi cih theih dingin mu ing. In tua hi in ah, tua pen me kiguk vai, me kiguk vai ci ni. In ah tua khit ciangin ah, banah bang gen nuam lai hiam cih leh, NLD Daw Aung San Suu Kyi pen, amah pen naingan taka in thei. Tua khit ciangin ah, mipi in zong amah pen thupi sa le Kawlgam bup bangci dih a, a honkhia zo dingah amah bek om hi cih lametna tawh in ah mipi in nakpi taka thauhkhan ci ni. Ahi hangin zong, ahi hangin ah mipi in i thauhkhan zah in ah, bangci dih a, Zanggamte a dingin zong hi kha mah inteh, ahi hang hih ei Taintate a dinga pen kum 5 sunga pen hih ei Taintate i khantoh nading a genna le lampi, bangci dih a, upadi ahi zong, lotdaw sunga ahi zong, ahi kei leh, kumpi vai ah ahi zong maw, a gelna le a vaihawmna khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah hih me kiguk vai zong pen siang gen mahmah leng UEC pen NLD ahih kei leh Daw Aung San Suu Kyi tungah nakpi taka kinga lua uh hi cih zong gen nuam hang. Bek tham lo in ah tua hangin zong Pu Pau Lun i genna khawng pawlkhat in a mawhsak om in ah tua bang pen hong kipatkhiatna bel siang gen mahmah leng UEC in ah a nasep zo lo uh ci leng bel kikhial lo ding a man takin maw. Ahi zongin ah tun thu khempeuh hong pian khit teh a UEC a bang kisai nawn lo, Kawlgam mi khempeuh le galkapte hong hi ziau. In ah tua pen Pu Pau Lun i gen nop zong tua dan mah hi cih i telsiam ding zong ama tangin ci mai ni, mipi theih dingin ah gensak nuam ing. Bang hiam cih leh pawlkhat in social media a mawhsak nuam ten mate, a ZCD a kosia nuam ten ahi zong valtaka a cihna khawng uh a om ciang hoih lo. In ah tua ahih manin ah thu khat peuhpeuh i gen ciangin ah langlek lo ding, thuman i gen ding kisam. In ah tua khit ciangin ah Dr. A Mawng pen tua naingai hi a cin, sorry, hi tua gutta buluh hon teng tawh hong suakta mate, hi zanhal ni a thong pana 23000 val thong pana hong suah takna lakah Dr. A Mawng pen kihel. Dr. A Mawng pen kua hiam cih leh Yakhai Tayenta makaipi hi in ah i Pu Cin Sian Thang Sydney pa te tawh zong nakpi taka i Aung San Suu Kyi te i kimat lai ci ni, a kimat ma khawng ua zong 1990 khawng a zong a na lo sia, a na kithuah mahmah khat uh hi in ah. Aman zong ama i kimatna vai pen, kei kimatna vai pen naingai zi hi in ah NLD khut sungah kei i thu pen hong suaktasak nuam leu. Kei i thu pen NLD khut sungah om in ah hong vaihawmpih thei lua uh hi ci ei ve, ama genna in. A cih mah banga zong hi in ah tua a tamzaw ci ni hih Tayenta naingai tamate en lecin NLD le Daw Aung San Suu Kyi pen kuaman pakta zuahzuah lo lo ci ni. I pu i Sydney pa i a khasiat pian dan mah khat a hi in ah bek tham lo a tua Sydney U Aung Thu a kici amah Kachin makai, Kachin Sydney siapi khat hi in ah. Tun Aung San Suu Kyi hi a kimat masak lam a hong suahtak ma pen bang, hong suahtak ma khawng in ah 88 ciangtate, tua khit ciangin ah Tayenta naingai tama teng, Tayenta thautawi teng cih dan in ah a wayan amau teng in a um bangci dih a pressure pia mate in ah tua le gamdangte i pressure piakna tawh galkap kumpi in ah hong khah in, tua khit ciang panmun hong ngah leuleu tak ciangah Aung San Suu Kyi in ah hih a 88te bang pen siang gen leng amau a khantawn phial vua a thuak ci ni. In ah i Tayintate zong tua bangmah Aung San Suu Kyi a ding ahi zong i gam a ding ci ni. In a tua khit ciang aman pen Tayinta vai pen them zong a gen loh banah nawl khin pian bek tham lo a ICJ na lengah hih galkapte hong hum toh tak cianga hong hum toh tak cianga pen lamdang kisa ci ni. Tayinta naingai tama, YN naingai tama tenah a gen siat ngam zuahzuah loh bek uh hi na, ahi hang ki-en giaugiau ci ni, kipak bangci dih a kipak ta lo lo ci ni. In bek tham lo in ah, tampi tak gen ni ci leng bel tampi tak om in ah, tu laitak a CDM a makaite ahi zong, a kihelte ahi zong thupi, amau i khasum, amau i nuntakna mate, nusia liang a sandah piah in ah, ci ni, a nek tawm ding uh nusia liang, a nasep uh nusia liang a pen, a nek tawm ding uh nusia liang a sandah piah uh ci ni, thupi mahmah. Ahi zongin ah hih tua tawh kisai a pen a nasepna uh bel thupi in ah, ahi hangin ah, kei ngaihsutna bang khat om hiam cih leh tua CDM bek tawh a thi yauh zo taktak diam cih khat ngaihsun. Tua sangin ah a thi yauh zaw in ah bang sep theih om diam maw? Tua i bangci dih a gamdang tum hih naingai a thei zaw deuh ahi zong community makai zaw deuhte ahi zongin ah gam sung panin ah, naingai tama zaw deuh ei tainta ei Zomi pan ahi phial zong maw? Makai zaw deuhte in ah ngaihsutna pen, plan 1, plan 2 cih i neih ding kisamsa in, in ah gentehna in hih CDM tawh hong gualzo kei leh, tua ciangin ah, hih CDM pen gentehna in tun khalang bang pai khin ta, kha khat bang sem ding un, piuh tuan kei leh koi cih ding cih ngaihsut huai sa ing. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, tu laitak a a vaihawm a makaite thanem nading a gen hi lo zaw in ah, tua bek, tua nilan bek tawh hih galkap kumpi kiphiuh zo ding hiam cih pen ngaihsut huai sa ing. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, tu laitak ngaihsun leng, galkap bute ten ah tan khat a neih laitak en i nek tawm ding tawh kipei liailiai mate. Teng za a nei tam lo lo ding hiang in. Tua hin en kha khat kha nih i nuntak leh amau bel, kum li kum nga pen awlmawh khol lo ding. Bek tham lo ah a beisa, ci mai ni, Suyua Yawng Tawlanyi, 88 a yi khen cihte a kipan. Tuate tung Suyua Yawng Tawlanyi a zong tua dan mah kihih in ah, ahi zong tua zahta awng mian khol lo, awlmawh khol lo, tua bek tham lo ah tu laitak a thuging ngeingai pen naingan taka in hong huh ding, US ten hong kapsak ding ci a kipan kilamen mate. In, ahi tua zong a lau pian man vua, Buchoci Su Win, tu laitak a Min Aung Hlaing nuai a pa suak ve maw? In ah, tua in ah hih ko buaina pen pi the, sorry, pi duen piatana gamsung buaina hi in ah, gamdangte no nong kitul mawh kul kei cih dan a zong amau thu kham khin ci ni. In ah amau zong a zui kauh puai mah paulap thei. Bek tham lo a, a dangdang hih gamsung buaina, midangte tawh buaina hi lo, ko i piatana pen ko le ko ka kiphisian ding uh hi cih dan khawng a zong gen in ah, tua hi in ah, a beisa hun hih Suyua Yawng Tawlanyi khawng a zong a, tua hun lai pen Tamada Bush laitak hi ngel in cin. In ah, US ten hong kap ta ding hi, ahi zong, naingan taka UNO te hong lut ding hi cih dan banya. Tua ciang a thu zong gingging ci ni. In ah tua ciang, UN Security Council te khawng zong tun kikumkum. In ah a thu zong gingging, warning piapia, ahi hang galkapte pen lau ding uh hi leh, sem khol lo ding uh maw, ci mai ni. In ah lau lohna ciang nei leu kilawm sa ing. In ah tua pen, ka cihnopna in ah tu laitaka, i dak tumtum ten pen amau pen na sak zo lo. Bek tham lo a, tua pen en koi ci leh hih galkap pen taikhia zo ding cih hi in ah, a dik ah pen tua UNO ahi zong UN Security Council cih a kipan, US te ahi zong UK galkapte tua khit ciangin ah Uyopa kipawlna galkapte zong cih khawng ahi zong mate, Europe gam kipawlna galkapte, tuate tungah en a thu le la upadi a yah ahi phial zong, tua khit ciang thauvui thautang galkap ahi zong huhna pen bangci dih a, office lamsang hi ta leh mate, upadi i ya hi ta leh tuate i nget theih ding kisam. In ah tua hih Min Aung Hlaing le ci mai ni, hih galkap bu a lian lamteng ahi zong, palik a lian teng ahi zong, tua teng a poimawh mahmah teng pen i nuaikhiat zawh mateng pen i Kawlgam pen kikhel, Pasian in deihtaka kal le meikuang khawng hong buaksuk a khel liang ahih kei leh pen kikhel khol kei leh, kilamdang khol kei leh kilawmsak pian ning. In ah ahi hang tua ka cih ciangin ah hih CDM movement, CDM lohsiam uh ci ni, nasepnate a thanem nadingah a gen hi keng in ah, bang ci leh ei Zomi makai zaw deuh, a pil a siam zaw deuh ten koi ci leh, hih munah mapang thei ding i hiam cih tua ngaihsut huai le i lungngaih dingin ah tua hong gen nuam ing. Bek tham lo in ah tun i mailam hunah hong piang ding bang om hiam cih leh, tun hih galkap ki-ukna hong hoih to kei kei le zong, Kawlten zong ei sang amau zong thuak lo zaw ding ci ni, thuak nuam lo zaw ding uh. Ei sang amau deih lo zaw lai ci ni. In ah ei khawng bang bel en i thuak kei nak leh ci in ah i Zomite bang bel kipengsak nuam pian lel hi hang. Ahi zongin ah mailam hunah gam hong kikhel to henla hi leh hih 2008 thukhun peuhmah pen hong kizang thei nawn khol lo ding. Tua hun tak ciangin ah thukhun puahpha ding hong kul ding in ah, tua thukhun puahphat hun ciangin ah ei Zomi mipil misiam, Zomi makai, khangno khangthakte ahi zong, tuate in ah koi munah mapang thei ding, hih upadi kibawlna, thukhun kipuahphatna mate, federal law ci ni, ei i kupa i piahdan khuin, ei le ei ki-uk theihna, liangko kikimna cihte a kipan en koi danin mapang khawm ding i hiam, koi danin sem thei ding, tua Kawlgam vai tua hun a dingin ah nakpi takin ah khangnote hi ta leh, nainganyi party a om sun, ZCD pan ahi zong, NLD pan ahi zong, hoihtakin mapanhuai le tua dingin zong nakpi takin kithawihuai sa ing. Bek tham lo in ah nungak khat in ah bang gen hiam cih leh, no, meno, ngaro chindi, meno chindi, nainganyi tama di be yau kong da le ci e ve maw. Nainganyi tama teng tun i dana buaina om cianga kihemkhia Doctor Lian Mung Sakhong cihte khawng, tua khit ciangin ah Doctor Sasa cihte khawng, NLD makai teng a tuna takna uh kithei lo, a kammal khat mahmah zong gen lo. Tua mala awng buabua me ngah nading hi pong maw. Ina tua hi na, tuate tungtawnin i et ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh, ei i Zomi makaite pen i telkhialh het loh ding kisam. Tua khit ciangin ah mailamah a khuainyi tama, a khuainyi bek ngah nuam ziau, sum bek a ngah nuam ziau, ai kei le no en me pe dingin ah amau lotdaw kah ding, ihmu mu dingin ah khasum bek a sang nuam ziau mate. Ai kei le bangmah pi zong a sem ngap lo ding makai pen i telkhialh loh ding le a khuainyi tama makai i telkhialh loh ding kisam hi. In Zomi, i Zomi makaite in ah hih dan in ah haksatna hong thuah ciangin ah hong thuakpih ding, i mai-ah phu ngam ding, mainawt ngam ding makaite zong i teel ding kisam. Tua khit ciangin ah ei mipite zong a diakdiak a hih sandahpiahna hi ta leh i sepna, i vaihawmna khat peuhpeuh ah hoihtaka kithutuah mahmah ding kisam hi. In ah hoihtakin kithutuak peuh leng in ah i sepna khempeuh ah mazang ding, gualzo ding in ah matun zo ding hi hang cih a tawpna tua gen nuam ing. Lungdam ei.